Upakara sampun jangkep. Ratu, Ratu. Riwau kadi asapunika pamuus Ida Murdani jagat Bali panjaké. Nénten purun jaga pacang jual ring wesanan Ida sami banyak pupuk jaga ngayak ngaryanang upakara jagi ngwangun yadnya ring jagat Bali. Brahmana keling mawi. Sampun puput inggihan saluiring upacara. Né mangkin panumaya jaga dak Ida. Jaga ngrastiti bak nguncarang wéda sumreti. Ngawit Ida Mardani Brahmana. Mapuja yogya marana. Yéning mungguing daging pangrastiti Ida Brahmana keling. Mangda kesah maranané mangda kantun tan kantun ipun ngarusuhi ring jagat. Mupakara panca taru. Samalih nini mangkin upacarané sampun mangkin kacawisang antuk Ida. Sané jagi pacang kaastawa. Saluiring sané ngarugada ring jagaté mangda tan kantun ipun asapunika. Mangda sida jagat ngamawaka rahajeng. Ira tirta nyapu kemrana. Risampuné puput Ida Brahmana keling mamuja, né mangkin jaga katincuran mimik tirta sané suci. Kasirat saluiring marana punika kasampun mangda sida matilah saking genah. Malih siki munyi ratang catur bija. Risampuné punika maranané kasapuh malih né mangkin ngawit nglanturang jaga kakijayang bija suci mangda ipun samlah sami.